êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă hruê anei drei ƀuh sa čô Đêga drei jing ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, phát động quần chúng bắt ép Y Bum Ƀuôn Yă từ bỏ hệ phái Tin Lành Đấng Christ và bắt ép anh phải gia nhập hệ phái mà hội thánh do nhà nước lựa chọn. Snăn drei ƀuh sa čô anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo Tin Lành Đấng Christ. Snăn knŭk kna brei mjưh mdei lui klei đăo. Ngă jhat kơ gơ̆ tui si kâo ƀuh lu blư̆ yơh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn dih thŭn êlâo hlŏng kơ hruê anei. Snăn yơh ti anôk gơ̆ nao, ti anôk gơ̆ dôk. Nao ƀă hma, nao tui nao ƀă hma, nao ƀă lŏ, nao ngă jhat ƀă lŏ mơh. Snăn knŭk kna Yuăn klin klei jhat ƀai ñu. Ñu lač phung đăo Tin Lành Đấng Christ, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo phản động FULRO. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiădah drei ƀuh hdră bhiăn atŭt 18 kbŭt čar gŭm, knŭk kna Yuăn klin tuôm kĭ leh. Klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo. Amâo mâo ăl čôñ, amâo mâo kăm khă ôh. Sa čô mnuih, amâodah lu mnuih, amâodah jih sa boh lăn čar. Msĕ snăn klei đăo êngiê. Bi tinei tui si drei ƀuh ñu ngă kơ Y Bum Ƀuôn Yă anei. Xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, dơ̆ng ti krah Nhà Rông, ti ƀuôn Kŏ Tam anei. Si ngă ñu djŏ mơh hĕ hŏng dŏ hiệp ước Liên Hiệp Quốc, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn yơh dŏ anei yơh jing msĕ si kbŭt čar gŭm mđua knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Sổ theo dõi quan tâm đặc biệt, sổ đen, hruê anei, găp djuê êpul ah. Ya ngă, mă krư̆ pô mtô drei, khua pô mtô drei lu snăk. Drei ƀuh Y Bum Ƀuôn Yă, khua pô mtô drei. Y Krêč Ƀuôn Yă, leh anăn Nai Blang, leh Đinh Diêm djiê hlăm sang war, năm čô digơ̆ thŭn 2022. Leh hlŏng tlŏ Y Thim Ƀuôn Yă, ƀuôn Dhă Êa Bông, xã Chư Y Bur, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Amâo dưi ôh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ñu čiăng čưng msei knur, kâo lač leh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh, drei thâo. Hŏng anak Đêga čư̆ čhiăng drei dưi ñu. Ƀiădah hŏng aduôn aê, hŏng Liên Hiệp Quốc, hŏng Amêrik amâo dưi ñu ôh. Snăn drei kăp dlăng jih jang klei ñu ngă anei. Bằng chứng cơ sở pháp lý anei, ti anôk ñu nao. Snăn ñu nao ti kbŭt čar gŭm ai. Ñu nao kơ Liên Hiệp Quốc ai, kâo lač leh, hơn 600 bản báo cáo ñu ngă jhat kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Brei mjưh mdei klei đăo Tin Lành Đấng Christ, nao hŏng klei đăo Tin Lành Yang Hồ Chí Minh ktrâo êlan. Dŏ anăn đăo brei kơ Yuăn ñu, mkŏ mjing brei kơ ñu, hlei pô ñu čiăng mdjiê, ñu iêu huă, iêu ƀơ̆ng, amâodah ñu kăp drăm hŏi êdeh, amâodah ñu dưm êa drao gun lu snăk, anak Đêga čư̆ čhiăng drei djiê, găp djuê êpul ah, msĕ snăn, snăn yơh drei răng. Kâo tuôm lač lu blư̆ ti mdrak dih Y Chăl Ƀuôn Yă, aê Anh Mnuah, ƀuôn Dliê Msuôt. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, hruê anei bi mdjiê djuê ana Đêga drei lu snăk. Hdră êdah mdê, hdră hgăm mdê mơh. Drei ƀuh, dŏ êdah si ngă ñu ngă, ñu mă dhŏng tlŏ msĕ si Y Thim Ƀuôn Yă. Bi mnêč hgăm, si ngă ñu ngă, ñu ngă mnêč hgăm jing êa drao gun, drei amâo thâo ƀuh ôh, gơ̆ mâo klei ruă. Wĭt kơ sang, đa sa mlan, đa dua mlan, đa sa thŭn djiê. Ih ƀuh yơh, anăn jing mnêč Yuăn. Msĕ snăn. Snăn ti tluôn anei, brei drei hmư̆ hdră jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, găp djuê êpul msĕ snăn. Snăn tinei brei drei hmư̆. Hôm nay, tôi tên là Y Bum Ƀuôn Yă, sinh ngày 20 tháng 8, 1975, số nhà 81, D3, ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma. Ma Thuột. Năm 2021, tôi đã tham gia Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do thiếu hiểu biết, chụp hình ảnh công an nhân dân và học trực tuyến ngoài mạng. Bây giờ tôi thấy cái việc tôi làm rất sai trái trước pháp luật, chính quyền và buôn làng. Tôi xin hứa nhận thức vì tổ chức Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là tổ chức phản động, không phải tổ chức Tôn giáo. Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là tổ chức phản động, brei gơ̆ blŭ. Sau khi làm việc với công an, tôi đã biết cái việc tôi làm rất sai trái trước pháp luật, công an. Ƀuh yơh. Việc tôi làm rất sai trái trước pháp luật, công an ấy mĭn lah. Lŏ hmư̆. Y Bum Ƀuôn Yă gơ̆ lač. Sinh năm 975. Buôn Kô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột. Năm 2021, tôi đã tham gia Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do thiếu hiểu biết, chụp hình ảnh công an nhân dân và học trực tuyến ngoài mạng. Bây giờ tôi thấy cái việc tôi làm rất sai trái trước pháp luật, chính quyền và buôn làng. Tôi xin hứa nhận thức vì tổ chức Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là tổ chức phản động, không phải tổ chức tôn giáo. Tôi, sau khi làm việc với công an, tôi đã biết cái việc tôi làm rất sai trái trước pháp luật, công an. Hmư̆ leh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Klei anei amâo djŏ gơ̆ ôh blŭ, ñu brei gơ̆ blŭ. Čiăng bi jih jang klei anăn jing brei gơ̆ blŭ, gơ̆ blŭ msĕ snăn, kơ huĭ jing msĕ si drei ƀuh leh, Đêga drei mâo klei blŭ čhul. Ti ƀăng êgei mmông, ti ƀăng êgei mya. Tui si êmông ngă anăn gơ̆ ư yơh. Snăn găp anei jih pul lah. Jing kâo thâo klei đăo anei jing đăo phản động. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kâo hriăm trực tuyến gơ̆ lač. Jing kâo soh yơh, akâo Đảng nhà nước pap brei. Yang Hồ Chí Minh pap brei. Ih ƀuh yơh. Snăn amâo djŏ gơ̆ pô ôh blŭ anăn. Kơ khuôn khổ khung blŭ anăn. Brei leh kơ gơ̆ djă ti kngan, ƀơ kŏ êsei gơ̆ leh gơ̆ blŭ yơh. Ƀuh yơh, ƀiădah ih dlăng nik, bơ ñu kĭ hlăm hră bhiăn atŭt 18 kbŭt čar gŭm, klei đăo êngiê, djŏ mơh. Ñu amâo mâo bi msĭt ôh, ñu kĭ mang. Ya klei čiăng đăo, amâo kăm ghă, amâo ăl čôñ ôh, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Si ngă, ñu blŭ mang anăn. Ñu lač mang yơh. Ƀiădah klei đăo anei, đăo ñu pia êngiê, tự lựa chọn. Ñu iêu yơh, ñu êmuh, ñu ngă jhat yơh. Y Bum Ƀuôn Yă anei. Ƀuôn Kŏ Tam, Y Bum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh yơh, anăn yơh drei ƀuh. Si ngă. Brei gơ̆ mjưh mdei klei đăo Đấng Christ anăn. Brei nao đăo mbĭt hŏng hệ phái Yuăn ñu dih. Ih ƀuh yơh, snăn ñu lač tinei, chính quyền xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, phát động quần chúng bắt ép anh Y Bum Ƀuôn Yă từ bỏ hệ phái Tin Lành Đấng Christ và bắt ép anh phải gia nhập hệ phái mà hội thánh do nhà nước lựa chọn. Ih ƀuh yơh, chọn lựa. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei blŭ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Y Thiệu tuôm lač leh. Đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, klei ñu blŭ lĕ, klei đăo êngiê, knŭk kna amâo ăl ôh ñu lač, knŭk kna amâo čôñ ya klei čiăng đăo. Ƀiădah ih thực thi hŏng klei blŭ ñu, ih nao hŏng klei blŭ ñu, jing mdơ̆ng ih krah ƀuôn, mă krư̆ ih. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn yơh, ñu lač klei đăo ih bi kdơ̆ng wĭt hŏng knŭk kna. Klei đăo ih čiăng mdlưh knŭk kna. Klei đăo ih đăo kơ Fulro, đăo kơ Prăng, đăo kơ Mi. Anăn drei ƀuh một trời một vực Yuăn lač ih ƀuh yơh. Drei đăo kơ Aê Diê, si ngă, drei đăo yơh. Drei amâo thâo Mi, amâo thâo Prăng ôh, jing Mi Prăng, Jing ya ñu myang msĕ si Aê Diê dih. Aê Diê ñu mdê, Mi Prăng ñu mdê, lăn ala ñu mdê, mngăt myang ñu mdê. Ih ƀuh yơh, snăn yơh drei đăo yơh. Ƀiădah bi knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu kăm khă. Ih ƀuh yơh, mă krư̆ yơh, mă đăl, mă mnah, mă mdjiê yơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă. Klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin kăm khă drei đăo kơ Aê Diê. Hruê anei, aduôn aê mđua leh ñu. Sổ theo dõi quan tâm đặc biệt. Ih ƀuh yơh, sổ đen leh hŏ. Leh anăn jih jang msĕ si Y Bum Ƀuôn Yă anei, ñu lŏ tăng thêm bản báo cáo, sa pŏk bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, phung hmei đệ trình jih leh, mơĭt leh, msĕ snăn. Snăn yơh, ñu amâo dưi dăč ôh. Snăn yơh, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ msĕ si arăng ktit nao ktit nao, ñu srăng mtuh, kâo lač leh, mmông kơ Yuăn klin jih leh, êlâo leh anăn Yuăn klin êdei, ñu khăm kdŭn đuĕ ti ala čar Việt Nam. Drei mnuih pô lăn, mnuih pô čar, ñu mă krư̆, ñu bi mdjiê. Drei đăo amâo mâo klei êngiê, snăn yơh, êlâo êdei ñu wĭt, ñu amâo wĭt ôh, ñu mtuh, snăn drei kăp dlăng msĕ snăn. Snăn drei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang blŭ sa blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ sĭt bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êrah leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Dega ñu. Ênuk ênang,